dietiba re·gen. Na·simang angko maina sing·enga, an·tangtangni kamrangko ka·ebora. Adara mangsa dotskaenga. Abini kattarangba namjata ong·jaba ai. Nang·bade tangnan dakrongai baba. Na·jokna bine. Abi, o abi, bachisa. Maina jong, ade pun·na chi ru·dapenga ia chia. Abi, cha ru·chakma, ade okrimjabai, aiara bachisa. Okrikba salam pama, cha ru·chake bamsi. Re·ange mingebo, aide bachinbai. Abi, ia chibakkoba agana. Maina jong? Am re·angenga. Maina jong, maina okamita, aganbora. Ong·ja abi, babade gilja re·naka, monjile tangpanako gisik nanga. Aire indake ong·jake. Oe jong, a·e aro babani gisik dingtanga. A·e aro Isolko uipaja skatang dikbetea. Indiba baba aro Isolko name uia, uni gimin nama. Oe abi, dike dakakon, a·e aro babakoba indrarea, indiba baba chakchaia. Am jong, ade pun·na chi bon·e roatgnok, dakemna mi song·gnok. Tangwa·e sokbajakode, gura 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 taignok. Noko mande dongtokama? Ginsilona bilku? Bachasma? Ande pun·na chi rochim ai. Jongni charonga uko rokenga. Ai, nara bachianga. Jechiba re·gen. Na·simang angko maina sing·enga. An·tangtangni kamrangko ka·ebora. Nangpara bachiang adanaba ibakuja. Babara mondoli committee meeting jaba ai. Ka·jroa. Maiko agangenoba mondoli kam, maiko agangenoba committee meeting na. Ko saga chekchek aigen nangpade. Babara committee-rangni convener ong·enba ai. Uade dakchakna nanggipa. Mondoli kam nagri maia kam nambata. Nambata kam. Nokrik nokdake, gari gora ra·e, roade, nambata kam ong·jama? Na·songara panarara chaka daktokaigen. Abini kattaba namjata ong·jaba ai. Babani nama kattakosa aganengaba. Abiba nangkora aire namja ine aganjengaba. Betbete rotoknabejok, kam tangtangko ka·tokbojok. Anga bijak song·eming, aue miksue, roaignok. Nono miko song·askachinajok. Manderangni noko dongsokamasei. Ama Gunsila. Babu Rikku. Bachengtoka. Nokon donga baba, jongba donga. Aiao, mondoli meeting-ba sanangaijok. Nambar bachanga ama Gunsil. Nang jikkuara bachira rakta nika. Nokona sokbajokode sanja dakchim maigen biade. Nokoni manderangko anga sandignok. Angara pagipasaba. Nokgimikni mandeko nangade sandina nanga. Anga soa sandigen. Aiara mangsa betbetenga. Nokoni manderangko baba sandigen, soa sandignok. Ai, da·alde mondoli BYF ka·nangchim, abiba re·natenga. Bani BYF, bani TYF. Na·songara da·alde sonibasaba. Nokoni kamko ka·e rotokbora. Nang abira bol esal dake rochina, da·ala sonibasaba. Ama Gunsil, jong bilku bachi re·anga. Rora mangjokni bachiba. Jong, ara bia kam ka·na man·chim, una ai manienga. Noksamchi gapenga biade. Longtai da·oba ia ma·gipade. Monsra ma·gipa. Oi, Monsra ma·gipa, ibacheng. Maina? Ade babilsio kam ka·enga. Na·ara babu Bilkiko maidakna manienga? Iara da·alara bia kam ka·na man·engakonba. Biaprangde pangnan soniba salo salo kam ka·roenga. Biaba ka·pakal da·nang. Namao dakna mode changsainabe. Ja·manode namangja baroa. Uni gimin derangko gisik ra·na nangja. An·ching ma·a paarangde Sastro Episo derako sabagana. Pagiparang, ma·giparang, derangko gisik ra·tabe jagana. Indiba Gitelni skianirangko dakon jagana. Uni gimin, bisong ka·echina, na·a beng·nabe, abisan re·angchina. Uni gimin na·a katatbo bisongko. Oe, anga da·alde sonibarni ming noko kam ka·china inesa anga aganachimba. Am, re·angtokaichina. Ama Gonsila, ia chibaku. Maina baba? Am, ua, babu Bilkiko rime, angona. Anga agatna. Hai jong Bilku baba agantenga. Ia baba rimbaju. Ba, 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 ba. Nang·mani pangnan dakrongaia. Gisik nokpiade. De, dongnabe bagrap ne. De, na·song. Biap kam ka·na re·angaibo. Anga donga dipet na·song ka·na man·aigen, nang·mani degen, bon·aigen. Indiba anga dongode man·jawa. Na·song amin dal·ang chuango, mondolio pamokam ka·de babo ne. Ambino, na pamokam ka·ande, da gisiko nange bia kam ka·bo, na abiba re·angchina. Am, re·angen baba. Ayo, an·ching re·nok tangja. BYF kam ka·giparangba basakon re·bagen. Plesa ka·engama. Man·dik angade. Indakanan angara watjachim. Ia pagipani a·sel a·sel. Ia mangara. Angan dakanan bisongkora watna man·dik bia angade. Da·mande bi·sarangko noko kam ka·atnan man·jawaha ia mangkode. Ai, ar sokbajokai, bisong man·jokma. Ba, na·songni BYF kam ka·ade, walpile sama. Angade, mi biapon sokkuja. Da nono Gonsila song·atchina. Tarakde nono mi song·atbo. Amiko da·o anga song·ataigen, hai, ta·raigen. Abi, ai da·chesa mondoli kam ka·mangna, ngai mo. Mambo, jong, ai naba chang·sa de su bisong aigen.